Tuzan caan ah kan zapi tein i ruahṭi hna usih tiin Pathian bia ka rel duhmi pahnih tein ka vung rel lai. Pakhat cu Isaiah dal kua ka si lai. Isaiah dal kua changruknak ka si lai. Cangel le tuu kha hmunkhat ah dai tein an tlong ṭi lai i pawlai le meheh fa cu an bawh ṭi lai. Cawfa le chindeih no kha rawl an ei ṭi lai i Ngakchia tete kha ngakchia tete nih khan an zohkhenh hna lai. Cun pahnihnak ah vung rel usih ti ka vung duh ṭhanmi cu Luka dal i Luka dal i cang 18 kha ka vung rel lai. Bawipa thlarau cu ka chungah ka cungah a um zeicahtiah sifakmi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh lung a kuaimi hna damter awkah le saltangmi hna sin i luatnak chim awkah le mitcaw mi hna khua hmuhter ṭhan awkah le hremmi hna luatter awkah le Bawipa nih a cohlan khawhmi kum va chim hna awkah amah nih a ka thlah. Cun pathumnak ah rel usih ti ka duhmi cu Matthai thawngṭha dal khat chan hlei 21 si lai. Fapa a hring lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai. Pathian bia kan relmi a thar in Pathian thawng in chuahpiak hram ko seh. E Tuzan ah a tlangtar bantukin chim ka duhmi cu Khrih Jesuh Khrih kan chungah chuak cang seh timi tlangtar in tuzan ah thazaang kan lak ṭi hna lai. Ka Lai holh he tlawmpal te ka vun i harh pah ngai cang. Hakha hmasa bik Bible sin kai ka vun i thawk ah khan 2023 cu si kaw Hakha holh pahnih lawng te ka thiam. Cu pahnih ka thiammi cu zei a si ti cun sihmanhsehlaw timi le cucaah cu timi ka si. Khoika in dah ka thiam ti ahcun kan khua le khi evangelist bu an ra tawn i thawngtha chimtu bu an ra tawn i sihmanhsehlaw timi an chim lengmang i cu pahnih ti cu Hakha ka phan. E Hakha holh thiam ka duh tuk i ka ra i zuam tuk. Sia Dr. Bui Hu nih khan Lai holh a rak kan chim i K aa telnak le H aa telnak aa thleidannak hi ka rak thei lo e. Biatak ti a rak ka chim i a sau nung te ka rak rau. Thiam ka rak duh tu ah hin Lai Bible ka rei kau e a thang piin a ve ah khan hostel ah khan ka rak rel tawn. Ka huil i an rak ni tawn an um kho lo i an rak rem. Cucu ka vung i rem i ve thlaruk thlasarih a vung si ah khan Hakha holh ka thiam tuk i ka ra thiammi Hakha holh he ve khuahlun holh kha si ka Hakha holh he a ra i dawh tuk a ra i dawh tuk e ka ra thiam hlan ah a lar tukmi pakhat te ka ra tuahmi um cucu dah si ti ahcun kan sia te nih khin Bible ca ahodah rel lai an vun ti ah khan ka lai holh kha ve vun ṭha deuh seh lai holh hi vun ṭhancho deuh ni ti kha ka vun duh tuk ah keimah ka rel lai ka ti tawn i Voikhat cu sam khi rel ding si i khe vung rel ko te siapa pakhat nih khan ka vung dir i ka vung rel i Bawipa kha thangthah tuah u ka vun ti. Thangthat kha ka rak chim thiam lo e. Bawipa kha thangthah tuah u ka rak ti. An ni di ma cu aho po nih khan thawngtha an chim na papo ah khan pakhapa nih an ti lemang pakhapa nih Bawipa kha thangthah tuah u a ti an ti ma kha keimah ka si ko ti kha vun chim ka duh i si e cun hnu ah khan ka lai holh a ṭha tuk lai cacel ti bo ka ra thiam tuk natin kan khua khan ka va tlung i lai holh ka ra holh tuk ti lo cun Rangoon ah sian kan kai ko holh kan vun holh tikah ko holh kan hmanmi a vun tam tikah ka lai holh vialte hi a rawk dih ziah ti cun lai holh le ko holh timi hi an i ralkah bakmi holh a si Cucaah hin Hakha Thantlang le Kawl holh nan holh tikah khan nan i har tuk nan mawh lo ma kha aa ralkah tukmi holh pahnih kha si ca kha si. E cucaah a vung rau deuh cun hika kan vung phan kan thiam lo bu in mirang holh hna khi biatak tein kan vung cawn ve holh kan vung i zuam tikah khan ka thiammi holh hi a rawk dih a thar ka thiam chak mi zong khi a um ti lo. Nate America cu kan hang ko mirang holh kan holh tik zong seh Kawl holh kan holh zong seh holh a pe pah mi thiam pah lomi khi ngaih an nuam an ti cucaah tuzan ka lai holh hi ngaih an nuam ko lai ti kha vun chim chap ka vun duhmi si. E Khrih Jesuh Khrih kan lung chungah chuak cang seh ti kha tuzan ah hrom kan duh hna. Christmas chan a vung phan papoh ah mi vialte hi kan buai dih. A hlei in Khrihfa mi hi kan buai tuk. Cucu zei dah kan buainak cu si tiah cun zei thil dah kaa hrut lai timi hi nu pawl nih an buai cemmi si. Cu bantukin mino tete ngakchia tete zong nih Christmas caan ah hin ka nu le ka pa nih zei thil dah ka cawk piak hnga? Christmas zeitin dah puai ka va zawh ve hnga ti hi kan lung chungah a um bikmi ka si. Cu bantukin Khrihfabu ah rianṭuanmi pastor tete, mino upa tete siseh, zeidah kan buai bik ti ahcun Christmas program zeitin kan tuah lai, decoration zeitin kan tuah lai ti hi kan buaipi tuk tawn i khuma caan ah hi thla hi caan ah a choktu kan Bawipa Jesuh Khrih hi khuma caan ah kan hmuh lo caan tampi um. Kan ngakchia lio ah Laitlang ah misifak ti cu kan si ko. E kan nu le kan pa nih hin thil hi a rak kan cawpiak bal lo. Christmas caan lawnglawng hi thil thar hi a rak kan cawkpiak tawn. Cucaah Christmas kaa ngaih bikmi cu zeidah si tiah cun thawngṭha chim ngai ding zong si lo, i pumh ding zong si lo, keden a thar te vung ngah ding le angki a thar te vun i hrut ding mak hi kaa ngaih bikmi si. Cun pahnihnak kaa ngaih bikmi cu zeidah si tiah cun Laitlang, Laitlang le cun sa a har tuk cu. Hika tu cu kan ei cawk lo i a hlon hmanh an hlon dih. Sa um lo tuk i thi umnak pui tete a um tikah khan sa te kan ei. Khutalei kan ti cu thi umnak zong cu a um cawk lo cu a um zong khan kan som ve lo cu mu. Cu tikah sa te an thah lai i sa kan ei lai ti kha si. Christmas pum kan tin zong khin zeidah kan i ceih tawn ti ahcun nihin sa vo zeizat na co. Nihin na keden zeizat man na den ti khi kan hngatchiah lio ah kan rak buaipi tawnmi si. Cucu America kan phan zong khin ka hmuh lemang tikah ka khuaruahhar taktak. America kan phan tik zong khin a hlei in kan buai bikmi cu zil thil na ka hrut lai, zeitin na ka pum ve lai timi kan buai tuk i cun Christmas thla zi laksawng na ka ngah lai timi a bawh in a bawhmi zong kan um. Cucaah kan Facebook timeline te kha kan vung zoh tikah khi Christmas a phan cang hi ti hrawnghrang in nutung pawl hna ve angki a thar thar Facebook ah share nan hmang pa cu ma nan share khi taktak ahcun mi dang ca nan share kha si lem lo nan vale pawl ca nan share mi si ko. E siama nu nih ma ti kan cung a kan cawnpiak nan pastor nu nih kan pali pawl ca chimmi cu ma bantuk ah kan buai tuk tawn tikah khuma chan ah kan Bawipa Jesuh Khrih he kan nunnak ah co taktak loin Christmas ah puai sawsawh bantukin kan dih caan tampi a um tawn. Cucu nihin kan sining ah kan hmuh tawnmi si. Cun a pahnihnak ah tuchan ah kan buai tawnmi cu Christmas puai hi kan tuah lai maw tuah lo timi khi kan buai tuk laimi ka khuaruahhar tuk. Khrihfa kan sinah kum za leng si cang natein Christmas hi zi ruang ah dah kan tuah i zi caah dah kan tuah i zi kha dah kan tuah ti khi fiang sasai lo in Christmas hna hi tuah ding a si lo maw a si maw timi ah khan a buaimi tampi kan um rih. Khuma chan kan ruah tawnmi cu Christmas kan tuahmi hi December ni 25 ni nga khi kan cawm lo tiin a ruahmi tampi kan um i Christmas thla khi kan conglawmh tiin a ruahmi tampi kan um. Nihin ah Christmas kan tuahnak chan cu an 25 kha si loin a Christmas thla kha si loin na ca le keimah ca khamh ding ah a ra chuaktu kan Bawipa Jesuh Khrih thawngtha tu kha kan conglawmh ca a si. Hallelujah. Cucu kan tuah hnawh chan si. Kan tuah hnawh chan cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ra phorhmi thawngtha khi ko kan i cu kan celebrate kan tuah cu kan conglawmh cu. Natin thil thar tete kan conglawmh tikah program kan conglawmh tikah a dangdang kan conglawmh tikah khan khuamachan ah a muru taktak a simi kan Bawipa Jesuh Khrih hi co taktak loin kan lung chungah hmunhma pek taktak loin a chan le a ni a dih mi tampi zumtu kan um. Cucu tuzan chan ah a hlei in ruat hna usih ti kha ka vung duhmi si. E kan Bawipa Jesuh Khrih a vung chuah tikah mi tampi mah lio ah khan an buai. Zeiruang an buai ti ahcun an rian a tam tuk an buai ka vun ti tikah takong sing kauh ding si tikah an min i pek ding Jerusalem lei a kal ding mi tampi an buai tuk mi khua a tam tuk i khua an tlong a kal mi khua a tam tuk lio ah khan anih nuva zong kha an kal ve timi kan hmuhmi si. Cu tikah Bethlehem khua an phanh tikah tlunnet nih an kawl tikah an hmu lo. Aho paoh kha an buai dih. An inn khan vialte zong a long lo. Inn khan hnu inn khat an kal tikah khui tlun hmun an ngah lo timi kha Baibal ca chungah fiang tein kan hmuh khawhmi si. Cu bantukin nihin ah zumtu tampi kan nunnak ah kan buai tuk tikah kan rian a tam tuk tikah kan khuaruahmi a tam tuk tikah kan ruahchanmi a dangdang tampi a um tikah kan Bawipa Jesuh Khrih caah kan thinlung chungah a khan a ṭha te a chiahpiak kho lomi kan thinlung chungah hmunhma a pe kho lomi a tampi kan um. Cucaah Jesuh Khrih nih thawngṭha hi a rak phorh taktak ko. Jesuh Khrih nih khamhnak hi a rak phorh taktak ko. Jesuh Khrih nih daihnak hi a rak phorh taktak ko. Asinain zumtu tampi nih hmunhma kan pek lo tikah cu Jesuh Khrih nih a rak phorhmi daihnak le khamhnak le hnangamnak co lo in a ummi tampi kan um. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak phorhmi khamhnak, kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak kenmi daihnak taktak kan hmuhnak ding ahcun kan lung chungah Jesuh Khrih chuahnak ding caah hmunhma a pe thiammi zumtu Khrihfa kan si hau. Zei bantuk ah dah kan Bawipa Jesuh Khrih hi a chuah? Ti ahcun a niam bikmi cawrawl einak kuang ah a chuak ti kha kan hmuh. Cu Micah chungah kan zoh tikah Bethlehem khua kong tlawmpal te a chim. Bethlehem khua nang cu a fa khua fate na si ko nain na chung in miliangngan pawl an miliangngan pawl an chuak ti kha Bible chungah kan hmuhmi si. I Bethlehem khua kan zoh ti zongah mah tluk pi in a larmi le a nganmi khua a si lo. Mah lio chan ah Bethlehem khua timi cu zit an tuah na dak si tiah cun eiding tete mehhang tete kan ti le cu mehhang tete an cinnak si cun satil tete an zuatnak hmun si. Laitlang le vun tahchunh ahcun Hakha khi Jerusalem hi si selaw ve Loklung le Cawbuk le hrawnghrang phunphun kha si lai. Cu bantukin khuafate khi si. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih Bethlehem khua thengtheng ah a vung chuak i Bethlehem khua chung hmanh ahcun a niam bikmi le a hnawm bikmi carawl enak kuang chungah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuak timi kha kan hmuhmi si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih hi co ding ah khi tampi rum a hau lo in kan Bawipa Jesuh Khrih va co ding ah tampi fim a hau lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih va co hlen ding ah mi ṭhawng mi lian si a hau lo. Zeidah a herh tiah cun nunnem tein amah caah innka a ongmi si tu kha kan herhmi si. Cucu Jesuh Khrih a vung chuah tikah mi nih zei an rel lomi Bethlehem khua zong kha nihin ah a sung lui tukmi khua, a min a ṭha tukmi khua le aa dawh tukmi khua bantukin mi lung chungah a um i khua tampi lakah min ṭha in a thangmi khua a chuak timi kan hmuhmi si. Cun cawrawl in a kuang kan ti ci zongah a niam bikmi a si ko nain kan Bawipa Jesuh Khrih a vung chuah tikah cawrawl in a kuang hmanh cu a sunglawi tukmi le aa dawh tukmi hmun ah aa thleng timi kan hmuh. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan nun chungah biatak tein kan chuahter taktak ahcun kan nun hi zei bantuk minung nih nekmi si hmanh usilaw, zeitluk a sifakmi si usilaw, zeitluk a sualmi hmanh si usilaw, kan Bawipa Jesuh Khrih cun a kan thlen khawhmi kha si. Jesuh Khrih hi nun thlengtu taktak si, kan nun chungah a chuah taktak ahcun. Keimah hi ka nu le ka pa hi Pathian a daw taktak mi an si, pianthar taktak mi an si. E kan ngakchia lio te ah ka pa hi a chauka a rawk. Laitlang lei ah chauka rawk timi khi a tuk hlan ahcun ahcun tlungpal ti kan neihmi inglo ti kan neihmi kan zuar dih i sizung kan kalter. Sizung vui li vui nga vung kal ahcun kan ngeihmi vialte a dih. Kan ngeihmi vialte a dih, le kan neihmi a dih, kan inn kan lo a dih. Cu tikah inn fate khuami nih a kan sakpiak i mah te ahcun kan um. Ka nu le ka pa nih zan fatin thla an cam, an cam tawn tikah Bawipa nang cu kan caah na ṭha tuk. Kan herhmi vialte zong na kan pek. Cun damnak zong na kan pek ko lai ti kha kan ruahchan ko ti kha zan fatin thla an cam. Cun kanmah zong kha Sunday school va kai ding ah pum va kal ding ah kan forhfial lengmang i Khrihfa nunzia in ṭhangter kha an i zuam. E kanmah zong cu nu le pa nawl kan ngai ve, biakinn pum han ti kan kal, Sunday school ṭha ti kan kai i fefai tein kan um ve. Natin ka tlawmpal te ka vung upat tikah zeidah cang tiah cun ka nunnak ah thilri taktak nih a vun ka tlun hnawh. Cucu zeidah si tiah cun si kan kan si a fah tu tikah Angki thathi hrut ding ka ngei lo, bawngbi hrut ding ka ngei lo. Cun bawngbi tete si zong ah a tlek a tlek mi he ka nu nih zei kan ti lai thil dang he a vung ka rem piak kan ti lai maw a vung kan pha piak. Cun mah cu a tlek ṭhan i mah cu a vun tuah ṭhan, a vun rem ṭhan. Cun a vun tlek ṭhan i mah cu a dang he a vun tlek ṭhan. Ka hnu le ka bawngbi hi a chah khawh ni hi khuaruahhar si. A khala rel ah khin a tam taktak. Mah men cu zei an ti dik. Mah a tuahnak ah cun a rem ti lo i khi zei kan ti lai a khor tete khi tampi um cang. Cun ka angki he a tlek. Ka angki he a tlek. Cu tikah sianginn ka va kal tikah khan ka hawi le cheukhat nih khin mah ka angki a tlek na zawn tete khi kan hnu len bawpen in an sui tawn. Bawpen an sui tawn cun ka bawngbi a tlek mi tete khi an rel tik khin tini to 1 2 3 na an thiam mi nih a za tawn lo. Mah tluk cu a tam. E mah tin an vung ka tuah lemang te khan ka ning za tuk i ka mi ka au ko na ti mi ka hmu kho lo. Cu tikah sianginn kai ka fom ti lo. Sianginn kai ka thawh i sianginn ah luh loin ramlak ah ka vak i rang hna ka va kawl, caw hna ka va kawl hi ti bantuk kan neih lomi caw pawl ka va kawl ko cu. Cu tikah sianginn ka kainak ah camipuai kan tuah tikah zero lawng te ka hmuh. Zero lawng te ka hmuh lengmang tang hnih ka kai ah khan tan thum ka kai ah zero lawng te ka hmuh. Ca ka vun thiam lio dio chinchin ka lungre thei chinchin kan sifah chinchin. Cu tikah zan ah ka pa nih thla a cam tikah Bawipa nang cu na ṭha tuk a ti ti khan ka lung chung te a ṭha lo ka ti ko. Ka pa ka ṭih tuk i a chim cu ka hei chim ngam lo. Oh Bawipa dawtnak Pathian a ti ti khan dawtnak Pathian si lo ti kha ka lung chung tein ka pa thlacamnak vialte hi ka doh lengmang ko. Ka doh lengmang. Bawipa na kan dawt tuk a ti zia Pathian a kan dawt ahcun rawl ei ding zong ṭha te kan nei lai inn um zong ṭha te kan nei lai thil hrut ding zong ṭha te kan nei lai ti hi kan nunnak ah biatak tein ka ruahmi si. Cun ka fur a vung phan tikah kan inn hi a zut cu a zu te khan inn fate timi cu ka pa nih a thi den inn am hun kan ting lo inn am hun kan tin lo i ve kan neih chunmi te ve um kheng tete kha kan lak i a zutna vialte khan ma kha kan va chiah kan neihmi pakan pawl nih pakan pawl um khen pawl nih a za lo cu ka pa khi ki kiang le an iter kan u ni kha ang ka u lu kha khi ka le ki ma hi ka le ma ting ti cu kan i ton na tin kan inn hnu le ah khan inn chungkhar pakhat an um an i pum bal lo thla an cam bal lo Khrihfa cu an si ve ko. Natin an inn le an lo a ṭha tuk unau hna. Cun mah lio ah ani cu ngapi an ei kho. Mah lio i ngapi ei kho timi khuatali cu a sa tuk. Ngapi an vung kio ah khan a rim hi thli nih a vun chuai i kan inn le khan a lut cu. Mah lio ti pawl khan ka vun ti tawn cu. A rim a thaw khawh ni hi khuaruahhar si. Cucaah ka ruahmi cu thla kan cam lengmang biakinn ah kan kal lengmang cang hin kan si a fak chinchin ko. Pathian lei ah kan kal deuh kan si a fak chinchin. Kan inn hnu pawl bantukin Pathian lei ah kal loin thla zong cam loin um ah khin kan nun hi ve a ṭha deuh lai a nuam deuh lai ti khi kan nunnak ah biatak tein ka ruahmi si. Cucaah pum hen tein biakinn a kalmi keimah kha biakinn kaa thawh i biakinn ka phan bal ti lo. Mi an i pum karlak ah midum chungah ka va lut i khi tito ti te pawl ban thla ti pawl khi ka va fial cu keimah lawng hmanh si lo midang aa pum ding mi vialte ka hawile pawl lawng kha ka va hruai chih hna i ma cu fial cu ka va ka va chimh hna cu ka nunnak ah ka si a vang tuk ka lungre thei tuk zeitin ka tuah zong hin zeitin hmanh ka luat kho lo ma tikah vui khat cu atu bantuk in Christmas caan kha si ka vai pum ka vai pum i ka pum lo na sau ngai cang mi si ka vai pum i tang thum hrawng ka kai khan si lai ka vai pum te khan thawngtha chimtu nih kan Bawipa Jesuh Khrih zeitluk tuidor in dah a chuah ti kong kha a vun chim Cun kan Bawipa Jesuh Khrih a vung thih lai zongah mi nih zeitluk in dah an nek i mi nih zeitluk in dah harnak an pek i mi, mi nih zeitluk in dah zeirel loin an tuah timi a vung chim tikah kan nunnak ah ummi cu zeidah si ti cun aw kannih cu kan sifah zong a fa taktak ko kannih cu vawlei mi sawsawh kan si i Kan i cu mi harsa taktak kan si ko. Maca mi nih a kan nekmi siseh, Hui dang nih zei a kan rel lomi zong siseh, zeihmanh a thu saimi si lo, a rak kan nek ding si ko. A rak kan zohchuh ding a si ko. Zeicahtiah van siangpahrang fa, Pathian fa a simi Jesuh Khrih hmanh dakaw mi nih mah tluk an rak nek ko cu timi khi ka lung chung te khin a vung um. Cun pahnihnak ah a vun chim ṭhanmi cu zei si te cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih mah vialte i harnak a tawn i mah tluk in tuidor in vawlei cungah a nung a nung i a har bikmi le a fak bimi tuarnak a inmi cu nihin ah ruahchan a ngei lomi nihin ah a tlau cuahmah mi nihin ah sualnak chungah a pilmi nihin ah thil ṭhalo lawng te a tuahmi nihin ah mi hmai ah mi hmai kha lo in a ummi nangmah le keimah caah ko a si cu ti kha a vung chim tikah oh Jesuh Khrih cu ka ca taktak bak a si ko ti kha vui dang ah ka theih lengmang ko la ti mah lio cun ka nun hi a vung ka thlen taktak ko ka nun a vung i thlen oh Jesuh Khrih hmanh ma tluk in mi nih an nek cu kanmah nek cu zeihmanh si rih lo Kan Bawipa Jesuh Khrih hi keimah caah dakaw a niam bikmi hmun ah chuak i a fak bikmi thihnak a tuar timi hi kan nun ah a vung um i mah lio ahcun thla tampi ka cam kho lo i pakhat te thla ka cam cu aw kan Bawipa Jesuh Khrih na ka dawt hringhran ko e na dawtnak ah fek tein an zul khotu ka si ding ah thazaang rak ka pe ve ko ti kha thla ka cam. Atu chan in vun chim cu ka piangthar hi ti ko seh. Mah le khi cu thawngtha chim sa khan a hmai ra chuak u thla kan cam hna lai cu e kha e kha si lo e. Tu chan ah cu ma bantu um lo kha cun piangthar kho si lo ti khan in ruah cu. Tu chan Khrihfa pawl Laimi Chinmi a har bikmi cu zarhpi ni ah khin piangthar kho si lo tiin kan ruahmi khi kan i palh tukmi kha si. Crusade um lo ahcun camping um lo ahcun pianthar khawh si lo ti phungphai khi kan ruah cu. Ziruan te cun mah ti khi kan i cawnpiak hna ca si ko. Mah cu zarhpi ni si ko. A leng ka chuak. A leng ka chuak i ka angki ka zoh. Be nan ruahnak ah a thar colh lai ti kha kan nan ruah ko lai a thar lo. Ka angki ka zoh i amah ning te si ko a tlek mi lawng ti si ko. Ka bawngbi ka zoh i a tlek mi lawng ti ka si ko. Asinain a lenglei in ka thilri vialte cu a thar lo nain ka nunnak chunglei taktak ah Bawipa Jesuh Khrih thawng i mani ah a thar. Hallelujah. Ka nunnak a vung thlen. Mah lio ahcun mani cu inn le a ka va kir i ka pa ka thi de in inn fate cun a ki a kam le te cun a i mah lio cu kan inn te cu ka zoh i kan inn i ma bantuk a tan an tuahmi hi ka hei zoh i hlei lawng si tu tiang ka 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 chinchiah rih. Inn fa te ka dum. Mah hnu i thaizing ah kitu ah Christmas shengkhar vung dih sheng ka va kai. Ka hawile nih a kan ti bantuk in a kan ti thotho ko. Cun Christmas vung dih ahcun Christmas lio ah an hruhmi thil thar vialte kha shengza an ei hruh rih ko cu ani cu. Kei kha mah ning ding ka va kal ko. Mah ti ka hawile nih a kan ti. A kan ti lemang tikah hlan lio bantukin ningzak le bantukin ka um ti lo. Hlan lio bantukin khi umdan thiam lo in ka um ti lo. Zeiti zeiti nih a kan ti zong hin ka lung chung a ummi cu aw Bawipa mi nih zeiti nih tiah kan ti zong ah nihin kan ti zong ah ni khat Bawipa nangmah nih lam na ka hruai lai i ni khat cu Bawipa nangmah nih na ka umpi lai i ma ka hui le caah thluachuah a phurtu ah na ka ser lai ti kha ka zum ngam ko ti Bawipa sinah thla ka cam. Cucu ka vung ngakchia lio tu ah thla ka vung cammi si. Tanghra ka vung dih. Hakha Bible Shin ka vung kai. Hakha Bible Shin ka vung kai tikah Hakha khi cu mirum an ra tam ko. Bible Shin kan kai tikah ka va ka va kal i khoi ka it lai ka ti. Siaci pa nih khi bora song ka va kal law abe 20 a ti na khan na va it lai ti. Ma kha ka va kal i CCC ti ti kha si ko. Pa song cu buk ka va lut khan vangram a lut ban tu ka ruah. Ka khuaruahhar tuk. Zeidah si tiah cun Bible siangngakchia pawl kha an nu le pawl an far le an ṭah le nih maw thil an rak phorh te ani kha an ihnak kha ka vung zoh i mah bantuk ihnak kha cu va ih ding cu chim hlah ka hmu bal rih lo ve kham hen an i phat a that khawh ding khuaruahhar si an chin thong khi America men tu chin thong cu nan ni hnga maw ka ti cu vung do i vrr kal mi pawl khi si ka hmu bal rih lo unau hna biatak si ma cu ka hmu bal lo oh khi an changtling de a do kho ning khuaruahhar khi si cun laikhot ma lio kha cu atu cu laikhot khi aho paoh nih ngeih cio kha bantuk kha asinain ma lio kha laikhot pathum hna ma kha an va thlai tang kei kha ka thilri ka ngeihmi vialte kha A chia ru te cing bek te ka kal ka ve ka ken i mam hen ka khat lo. Angki ba main tuk hi zun hnih cun lungci pahnih angki leng seke he angki leng pakhat cun chingthong kha ka rak ken. E ka chingthong cu thlai awk a tha ve lo maka cun. Maka chingthong thlai ve ahcun a sim kes kho lo unau na. A si kho bak lo. Ka thlai lo te lo maka. Hakha cu FIFA zong um lo i changtling ka chia. Hakha a sei ngan ka he ho men kan thei lo. Ka min an theih lo ah tikah zeitin an chim tawn tiah cun mi a hrutmi a fenmi pakhat hmanh lo cu pa pawl khi bawngbi lawng ti bal singa chia pawl khi bawngbi khi ka ra ngei ve lo i hi lawng ti ka ra i fen i ka min a thei lomi zong nih khin mah hi a fenmi pa kha an ti cu ki mah ti kha cu ka min a thang tu kan ti le cu e cu tin cun ka nun a kal. Natin ma bantuk sifah na le ma bantuk harsa na le zi kan ti lai lungdong tuk ding a simi hmunhma tampi ka rak kal na tin ma vialte tuar khawhnak a ka petu cu ka chungah a rak chuak taktak mi ka Bawipa Jesuh Khrist si. Cucaah nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan chungah hmunhma kan pek taktak ahcun kan thinlung a kan thlentu le kan thlarau nunnak a kan pektu le a caan a vung rauh tikah kan taksa kan nundan vialte zong a kan thleng khotu kan Pa Jesuh Khrist si. E khuma caan ahcun misifa tete kan si tikah siseh cun America hna kan phan zong ah khan khi mi harsa tete kan si natin mi tampi nih kan harh bikmi cu zeidah si tiah cun oh mi harsa taktak kan si ko mi santlai lo kan si ko ti khi zeiti hmanh ah kan chim ngam lo. Khuma chan ah tete khen ah tete ah khen mitung cheukhat pawl nih an chim tawn. Oh keimah misual nu hi keimah misifak nu te hi Bawipa na ka dawt tuk le thlacam na kan bawm le ka lawm tuk ninga ni zan ti pawl khan an chim tawn. Ngai a nuam tuk na ti ni khat a vung phan te khan pakhat nu nih na ra i kan chim han lai. Ma nu hi khan ko ani cu an sifak tu an ti hna kha. Khi a sual tuk a nungak lio ah a tlangval lio ah an ti kha ti a vung kan chim te khan lok ti khi kan i ṭhang i amah nih mah mah tin cu a ka ti amah kong vialte ki ka thei dih ko cu ta amah mui hmanh i zoh lo in keimah cu muichia nu a ka ti amah nun hmanh i zoh lo in keimah khi misual nu a ka ti amah dai cu tampi ka ṭha deuh si kan ti ṭhen tawn cu kuma chan ah mah tin kan ti ṭhen tikah ninga ni zan i kan tete khenmi kha kan lih lawng ti si cu. Maca khin khuma chan khin Khrihfa mi cheukhat khi biakinn chung hmanh ah lih a ngamhmi kan tampi ka ti nak si. A tak cun ka nunnak ah santlai lo ti ka si, misual ka si, ka nunnak ah misifak ti ka si ko, santlai lo ka si ko, natin Bawipa nih a ka dawt ti na thei taktak ahcun mi nih zeiting zeiting an ti zong khan oh a dikmi pe a chim ko cu Bawipa thawng ka nunmi ka si, ka sual taktak ko, kei cu santlai lo taktak ka si ko, na ti Jesuh Khrih thawng in nihin ni tiah a nungmi ka si tiin Bawipa sunparnak tu ka langhter ding si. E America kan Chinmi chung i kan hmuh lengmang mi cu dah si tiah cun kan si lo ning pi in mi sinah va kan duh tuk tawnmi khi kan nunnak ah thilrit pakhat bantuk in a kan chiatu si. Cheukhat mino tete zong an si ko lai, cheukhat nutung patung zong kan si ko lai. Kan nunnak taktak a si lomi khi mi sinah kan va langhter tawn. Mah tikah a si taktak lomi kan va langhter tikah khan sing ti lai mi nih kan si taktak nak kha a kan theih sual lai ti kha va i ralring lengmang kha kan hau i mah nih kha kan nunnak hi a kan tem tawn ko cu. Mah tikah mi nih rian kan ṭuannak ah maw hika cu Laimi kan tam tikah pakhat nih pakhat va chim pakhat nih pakhat va chim tikah khan kan konglam vialte kha mi nih an vun theih dih ti khan mi hmai kha loin bia ing a phan ti lomi minung tampi kan um. Mah khi midang ruang ka si lo kanmah nih kan sining lo pi in khut macan ah midang hmai ah kan va langhter tawn kan va um tawn caah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu mah bantukin nunnak a thup in kan um lengmang ahcun kan chungah a chuak kho lo. Zik sentlai lo kan si zongah sifah ti kan si zongah kan sining tein amah sinah kan kal ahcun a kan cohlan zungzal tu le kan nun chungah a um duh zungzal tu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Cucu thawngtha kan timi cu si. Vai ṭam tuk lem zong kha hau lem lo, va rum tuk zong kha hau lem lo. Pakhat i kan haumi vialte cu si te cun aa tui dawrmi le zeihmanh Pathian hmai ah ka si lo i zeihmanh ka nunnak ka tuah khawhmi um lo i ke hi sualnak chung zong ah a pil lengmang mi ka si ko. Natin Bawipa Jesuh Khrih nangmah thawng lawnglawng in luatnak ka hmuh lai, nangmah thawng lawnglawng in hnangamnak ka hmuh lai tiin Jesuh Khrih caah kan nun kan vun innka kan on tikah cu Jesuh Khrih nih a rak phorhmi khamhnak le daihnak le i thlengnak vialte cu kan ta si ve. Cucu tuzan chan ah a hlei in kan nunnak ah i ruah cio si ti kha ka duhmi si. A si ning lo piin kan va nun tong tikah khan kan i har tuk. Tahchunhnak pakhat te chim kan duh hna. E misifak ti cu si ko ka gima kong lang kha tete khan ka tampi vun chim ko ni lo tuzan cu. E kan nu a le he pa paruk an um e. E tlangval an si cang. Ke tlangval ka ka vum si ah khan ani cu tlangval papi an si cang e. India li tete pawl khan kal phakai man shu khan kal e chimbombi he an rak i chok tawn. E pakhat te ani zong cu pakhat an nei pakhat lawng khan chok kho ve pakhat kha se makha vui kha cu ka pu an hiang bik kha cu ani khan a fa deuh tikah a bawngbi hi keimah nih vu hru ah khan ka vung za deng mang bantuk kha um e vui kha cu ani lei ah kal lei ah fik a va kal i khin an inn i khan chung cu ka va lut i ma a bawngbi te cu ka va i hruh ve ani kha a tai a ngan deuh tikah a ke ka ka cha cu a chong natin a pui lo hri khi lai le hri ramlak i an tuahmi hri pawl kha hri kha mah ka tuah ka ṭem chih i kan inn pawng khan nungak pahnih kanmah thi khi sung a sungmi khan um cu ma cun ka va kal ve ka do ni cu khor se ma cu ka ruahmi mu ki mani ka ruahmi kha ka star tu khan ka ruah ko ka star tu khan ka ruah bawngbi kha chong tuk natin ka do tuk in ka ruah i ka va kal i an pawng ahcun ka va thlau tak ka bawngbi kha zan zong si lo chun si ko an hmu ko le cu an hmu soi lo ti hi ka phang tuk unau hna mah te khan ve facang an chian ah ve ve khan a bawm pakhat chung khan ka king hna khi ma ting ka va chia i ka bawngbi hi a chepa ko e ka he ti zida chet le chung tuk mi cu a chepa ko e ka he ti ma ting cu ni kha chung cu ka um ve ko ka nuam hi ma kha cu ka philh kho mi ni li chan si ko an nuam tu in ka theih maka zan li sang a vung phan khan ka pu kha phan cang Kham boy ti a vung ka au. We ka ti. Chim a hau lo ka fiang tuk cang. A bawng bi kha ka hru ca si. Ra cang a ti. E ka ra cang lai ka ti. Makha ni ha inn chung a lut. Na ti nungak hmai a ti cu. Pu le nih vung au i direct vung kal cho a khin cun vung ruah hmanh u. Khi te kha chia cu kan a tha deuh lo a pu a ti tuk ti sung ka si lai cu. Makha le ka duh phone lo cu. Ka ti tuk lo le a ti lo ban ka um ter than. Ka ruahnak ahcun makha tlawmpal te ka hel ka hel lai ka va kal lai ti khi ka ruahmi ka si. Natin bawngbi vung i hruk kha cu keimah le keimah ka philh ko cu. Vui kha in hi nong ka hel lai ka ti mi khi can sau non te ka hel ruam ah khin. Ani tia va i khol i leng chuah ding ready sang. Bawngbi kha um ti lo. Ani cu a hngak kho ve ti lo. A ra i ma nung ah pahnih hmai bak ahcun Khambuai ka bawngbi atu bak i phuai a vung ka ti cu. E ka phui lai ina ka vung kal te ina ka duh lo atu i ka hei phui ko ti. O ni kha chung nungam hmai ah khazi mo ti ka um ter mi kha zen liam cu ka duh zong a duh zong nga lo a bawngbi cu ka phui ning za ta hi ka phui. Ma ka vung i phui di cun nungak pahnih khi a hmu hrim ka hmu te hna lo ka hmai an ko na ti. Ka mit ah khen zi spider khi kan ti lai okay a hri lawng ti kha ka hmu cang. A fiang sai te lo a mui tuk cang. Khoma chan ah kan nunnak taktak bantuk in kan si loin khuazei maw ti phunphai in hlen phun in kan um tikah kan si lo ni pi in kan van nun tikah mah nih khi a kan tem tawn tuk cu unau na. Chikkhat cu kan i nuam tuk ko. Natin mah khi nuamnak taktak le lawmhnak taktak si lo. Nuamnak le lawmhnak taktak timi cu luatnak kan neihnak hmun ah khan um mi si. Khrihfa tampi mah ting cu kan um cio tawn. Hika ICBC cu nan si theng lai ti hi che ka he ruah lem lo. Tuzan ah ka ra hira zong khen khazi mo tiah umter mi zong kan hmu hna lo e ka lawm ngai. E Khrihfabu cheukhat hna khan zi bantuk dah um tawn tiah cun mikhual tete nge khen lung a nuam cho. Thongta chim pawl he atu cu pa thongta chim zong he an duh sai ti lo Khrihfabu pawl khi. Nungah mui dawh te thawngtha chim khi. Ve an uar cang. Mai re cun ICBC na yong ah mui dawh tak mi thawngtha chimtu hna khi ngei nan hau them nan hau te men ko lai. E chunu mi cu kan nunnak ah Khrihfa kan nunnak ah nifatin kan kal na zong ah kan si lo pi va um le kan si lo pi i kan ti lai va langhter kan hman tawn i natin a donghnak ni a vung phanh tikah a donghnak ni a vung phanh tikah mah vialte khi a lang dih te lai. Vawleicung na nun chungah cun biatak tein na ralring lai i biatak tein naa thup kho ko lai natein zungzal nunnak ram ah vung phanh tikah Jesuh Khrih a vung ṭum ṭhan tikah mah vialte hi a lang dih te lai. Nihin ni mi nih an hmu rih lo. Nihin ni Pathian nih na zo an lang rih lo. Mual an pho rih lo timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a vel in a kan ṭhuam caah a si. Hallelujah. Cucaah kan sining tein Pathian sin a kal i kan sining tein thinglung innka awn i kan Bawipa Jesuh Khrih kan lungthin chungah a umter takmi khua a sater takmi Khrihfa unau si ding biapi tukmi ka si. Matin kan saktermi kan Pa Jesuh Khrih at kan chung kan chuahtermi nih hin kan nunnak hi a thlen hle ah thluachuah tampi a kan pek khawhmi si, a chuahpi khawhmi si. Keimah kan nunnak hrim ah ka vung ruah tikah kan nunnak ah Pathian nih a ka kalpinak khuaruahhar takin a rak kalpi. Ke hi ca zong hi ka chim bantukin tunghiah zero lawng te ka ram hmuhmi si ko cu. Cu ka nunnak ah Jesuh Khrih a vung um taktak tikah zeidah cang te cun hmai kum ah sian ka va kai tikah khuaruahhar taktak simi cu khi ka lungthin chungah luatnak a um cang tikah ca ka cawn tikah sia siama ti nih a kan chimhmi vialte khi fui tuk in khi ka theihthiam. E zero lawng te ka ra ngah dah tein lai le timi cu ka pa kha cong sia ra tuan bal mi si ve cong sia si ve khi ka pa mim hai zo in khi zero lawng te ka ngah na in tang khat zong tang hnih zong tang thum zong ka va ong ve cu zero in ta chai pui vui thum ong kho mi cu keimah lawng ka si ko lai da ka ti. Makha tangli ka vung kai ah khan cun ve khuaruahhar taktak in ka thluah a ṭha. Tangli cauk pawl hi Kawlram tangli cauk khi atu tiang han khi bai khat in ka ve ka chim khawh rih. Cucu thluaṭhan lei zong a va si ko. Cu ka nunnak ah sian kan kai zong harsa na tete tampi a um, sifah na tete cu tampi um natin nihin ni tiang Bible sian ka kainak seh, a leng i ka kainak ah siseh, mi pakhat nih a vung ra i vuk ti a ka bawmh ti khi cu a um tuk theng lo natein Bawipa nih ka sia in kai na ding caah ka ka nunnak caah a herhmi vialte hi Bawipa nih amah nih a ra tuah ko khuaruahhar ka si. Ka har tuk lio ah wa Bawipa zi ruangah bawmtu hna ka rak thlah piak lo tiin ka rak chim bal taktak ko. Pathian nih mi pa kha khi a rak ka thlah piak lo. Ka fiang lo ma lio khan cun natin ma lio siang ka rak kai lio ah khan Hakha siang ka rak kai lio ah siseh cun Rangoon siang ka rak kai ah khan zeidah rak chuah tawn tiah cun rian tete tuan ding khi Pathian rak ka pek i sianginn kai pah in rian ka rak tuan i tin cu sianginn pakhat hnu pakhat sianginn kha ka dih. Mah lio kha ka fiang lo na ti atu ka fiang mi Pathian rian ka vun tuan ka fiang mi cu zeidah si ti cun mah lio ka har tuk lio ah khan mi pa khan bia tak tein rak ka bawm selaw tu Pathian rian ka tuan tikah mi hmai hna ka zoh sual men lai. Mah ka nunnak ah mah men tuk in to a tom tom mi a ka bawmtu a um lo caah nihin Pathian rian ka tuan tikah ka chungkhar pawl siseh ka cingral rualchan pawl siseh a mi hmai zoh ding pakhat ka ngei lo mi hmai zoh ding ka ngei mi cu aho dah si cu Pathian pakhat lawng si. E cheukhat kha Hakha khi thlen ah Hakha ummi kha cu nan he kima kha cu nan kan thei la lo te nan theih ding pakhat cu um lai. Hakha hi internet a um lo i internet a ram han khomi khi UNDP pawl le Marlin an ti ma NGO pawl kha se ke he ve ah ka ra um ve ve Bible sing kai ah phaisa ka ra har tuk e si tin ka tuah lai ti kha ka ra thei lo lio khan tarpa pa he ka ra i tong e ma tarpa hi cu rian kan tuan ti i Hakha hi bita ting phaisa ka ra nga ve sen ka ra kai ve cucu zi da si ti cun hui hampa timi khan nan thei ko lai hui hampa te dawr ah khan dawr ka ra tuah pi hna computer training te pawl ka ra tuah hna cun email kuat te pawl kha Hlan ahcun email he mah ti kuat kho si lo. Hakha email na kuat duh ahcun keimah sin na ra hau. E na catlap ti hin na ra lai na rak ka pek lai keimah nih kan type piak i zan na kan kuat piak hau. Reply na ngah ti khan print kan tuah piak lai i na inn ah ra i pek han hau lai cu. Cucu ka business pi kha si ve. E atu i PowerPoint tuah ti pawl khi Hakha khin kan ra thiam rih lo mah lio khan computer zong khan har tuk rih. Mah lio khan ramdang ummi cheukhat innchungkhar kha an ta le nih computer an ra cawk tikah computer hi ma ting chia so kha ra nga lo. O thlalang bakin tuah kha si cu. Computer room an ti thlalang bakin an tuah tawn i ma ban tuah cu a rak kan sawm. A pa bui ra tuah hen kan inn ah computer thar kan cawk ri an ti e ka ti ka va kal i a hri tete hi ka hei va buin piak hna. O kan lawm tuk an ti phaisa tete kha rak kan pek. E ma ban tu PowerPoint kha tuah kha an ra thiam rih lo e a cu ya zung pawl kha an ra thiam lo. Hakha khan meteorologist ko Chin State meteorologist ko Leilapa Seaway an ra ti i Ma khan project kha langter ding sang bui pawl kha an bui ching pawl sin khan va langter kha hau ma PowerPoint han khuika dah an tuah ti ahcun Mandalay an tuah i floppy disk an ti ma lio cu memory stick men um lo floppy disk khan an rei phoi ha kha khan ma kha computer adang khan vung so te khan ping palo hna nga chuak ma kha rem then kha hau kha ma kha bui pawl ne rak an au e o rak an tuah bia ri an ti ma kha bui pawl long khi ve hui kong bantuk hin ka ra chia dih hna mah lio te ahcun ave a ra ṭha ngai na te kum hnih a vung ro khan cun Hakha khi computer thiammi seng dimi tampi an rum mi ke kha dai te ka um cang cun tampi kha ka thiam lo cang ke kha tlok chung mi cu ma bantu ti kha Pathian nih khuaruahhar in a ser Rengkun siang ka kai i phaisa ka ngei lo tlun ding ka si cang Mah bantuk khin ruahlopi in NGO a rianṭuanmi kan hawile te hna kan vui the. American embassy a vui kha ka va lem pah khin an director nu he kan va i tong i an sinah rian hna kan ṭuanter i cuti cu Pathian nih ka nunnak ah sianginn ka kainak ding caah vialte khin Pathian nih a rak ka support i nihin ni tiang ka nunnak ah hin ka zoh tikah zeidah si ti cun Pathian hi a um lomi a umtertu Jehovah Jireh a sin hi ka nunnak ah lang lengmang ko. Natin minung kan si te khuma chan kan lung a rang. America kan phan zongah kan lung rang i rum hna hi kan du tu to ne khuma chan Pathian hi an hnu ah kan chiah rumnak hi kan kawl deuh. Ah Pathian hi an hnu ah kan chiah deuh i kan herh mi vialte hi kan tuah. Natin kan Bawipa Jesuh Khrih kan nunnak ah a vung um tikah na duhmi na herhmi a hmai kalter loin amah tu kha na nunnak ah hmunhma na vun pek ahcun na herhmi vialte kha amah hrimhrim nih an tlinter theu khomi si. Cucu Matthai dal ruk 33 ah kan hmuhmi si. Pathian peknak le dinnak kha kawl hmasa u law nan herhmi vialte kha an tlinter hna lai. Tlinter lai ti ka si. Atin kum chan kan nunnak ah kan lung a rang tu tawn. Vawlei Pathian nih thluachuah kan pek tikah vawlei cung zi kan tila kan herhmi ah minung kan si tikah va duai ding ah kan khul a rang tawn. MDiv ka vun dih ah khan lai ah khan MDiv ka vun dih lai ah khan khua le tlun ding pastor tuan then ding kha si cang. E lai le pastor tuan ti cu kan lakkhak hi a tha tuk an ti na tin kan ni kan Khrihfabu hi Khrihfabu a ngan 1700 hrawng kan si ve rizua cun Khrihfabu nganpi cu si ve Laitlang le va sim ahcun kan lakkhak hi a tha an ti ma lio kha tihni li cheu hrawng kan ngah tihni li cheu kha a tha ti phun khi um in atin atu vun tuak khan zeihmanh si lo dollar in vun tuak khan cun ma lio khan MDiv ka vung dih lai khin khuat tlun ding sang ka vung dih lai ti kha si ma lio ah offer pakhat ka ngah mi cu si ti cun America Embassy i Peace Corps an timi program pakhat um i ba Peace Corps program ne khan volunteer ka tuan lemang te khan siang na di lai e hika embassy ah hin rian a tuan ve ti kha offer kan tuah lakha vialte kha America cu si ko America bantuk cu um di lakha dollar 2000 na ngah lai ti kha si ko cun hika li bantuk si tikah ani cu insurance te pawl na ngah lai kha si cika khuatlawn tik vialte pawl khan hotel tha tha mi lawng te i lemang kha si ko NGO pawl cu Kawlram NGO pawl cu ma kha si offer ka vung ngah tik khan ka duh tuk kal kha ka duh tuk i ruahnak ka va hal hna pastor tadi ka hui le siseh kan pa le bantuk ruahnak ka va hal ah tha tuk kan buai a tha tuk vai sok lo na nga lai lo ti a si ko ka sok a chu ti na ka nga lai ki chu bal siang kai mi ka si bantuk hi chu jim han a seng lo mi si a tha tuk ma zong chu pathian rian tuan si ko a vung kan ti ti khin a ta ko ka ti ko pakhat ka va hal zong kha a tha tuk. Dollar 2000 bak lakhan a vung i cu mah atu 2000 cu a tlawm han tlawm rih ma lio 2000 cu a tam lolo ka si ko ram cu a tam tuk. Oh mah kha ka vung ruah nupi zong ka vung ngei ka ti kha si ko. Oh Rangoon ah kan um cang lai ti hrawnghrang pawl kha ka si ku a ṭhat kho ni hin khua si. Natin ka lung chung ti pakhat ummi cu zeidah si ti cun har taktak in Bible siang na thoi har tak tein Bible siang na kai lio ah an bawmtu hi aho dah si timi khi ka lung chung ti ah a um lemang. Natin minung ka sa khin os ko ka kal ko lai ja cun aw tam tuk ka theih aw a tam tuk ka theih mi a tam deuh cu zeidah si ti cun maka va kal i rian va tuan ve i mi ca ṭhahnem na va tuah ve i keimah ca zong tampi a ṭhahnem ding pawl kha maka ta tin kal ve a ṭha tuk timi ka si ko. Ah Bawipa aw si ko ka he te ka nuam tuk. Ah natin ka dir riam ṭhan lo maka thla ka va cam ṭhan zan maka le ka va kal lai ti ding ka si. Zan sung thum ka vun cam ah khan rualo pin ka nunnak ah khi sianginn ah kan um i a khan fate khi um i prayer room an timi chungah cun ka va lut i thla ka va cam i rualo pin ka nunnak hin a kik ni tlaih bantuk khi ka um i ka lau tuk i innka ka on i ka tli ko. Khutsia ni tlaih bantuk hin ka ruah cu a ceu tuk ko mi maka thaizan thlacam ka ṭih cang zia cun ma a khen chungah va luh ṭhen kha ka ṭih. Maka zan thum na cu ka va kal ṭhen i ka mi ka chim ngam lo. Ka mi ka chim ahcun ka mi ka chin ahcun ke ze kan ti lai tlik ding hna ka thei lo sulai ti. Sifah taktak in harsa taktak in innchungkhar kan ra nun caan lio i kan sining vialte kha fiang taktak in khi ka thinglung mit chung khi a ra lang i cun Hakha Bible sianginn kai ka ra i thawh i Hakha ka ra phan i Hakha holh thiam lo, zeihmanh thiam lo, thilri le ngei lo, huai le ngei lo. Cun zutung pawl kha Hakha khan um tuk lo i vaivuan taktak in cun Hakha atunai ka chim i Bora sang chung ka va lut i ke keimah hi cu zeihmanh a seng lo phun in a ra ummi te pawl Bible sin kai na harnak taktak tampi laka Pathian nih a rak umpi mi te pawl tam ma vialte hi ka mitthlam ah a vung cuang dih tikah a donghnak ah fiang tein ka nunnak ah ka vung theihmi cu a si te cun ma vialte thluachuah a leng i rian ka ṭuanmi vialte thluachuah khi a tak cun Pathian nih mah thluachuah le ti kha ka nunnak ah vung fiang. Kan pale cheukhat pawl kha khambuai nangmah va ṭuan ve law a dangdang kha hi ka ruah cun ma vialte phaisa kha kal tak in khi pastor va ṭuan ning kha pastor timi cu lakhat tlawmpal te kha kan he ngah ka tampi kan ngahmi cu zeidah si cu thangchiatnak kha tampi kan ngahmi kha si ko. Tampi pastor te kan rum na khi da si ti cun Khrihfabu tete pawl nih khan na kan thang na kan chiatmi tete khi kan rum na tete kha va si. Pa kha kan tuah zong kha ati thiam lo e, a tuah thiam lo e, cu ting si lo e, kha ting si lo e timi i mawhchiatnak vialte hi kan rum na kha si. E matin ka ngaihchih men ko lai ka ti na ti matin mawhchiatnak tete ka tonmi khi ka ton tikah ka ngaihchih lai tiin ka ruahmi ka ngaihchih lo. Ziah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a niam mi a niam tukmi caw in a kuang ah a chuak i a fak bikmi thihnak a tuar hi keimah caah a si i kei nih hi bantuk tete ka tuarmi hi cu Jesuh Khrih ka caah a tuar na hi cun zeihmanh tahchun awk a ṭha rih lo timi kha kan nunnak ah fiang in ka vun theihmi si. Hallelujah. Cu bantuk thinglung, cu bantuk lungput cu keimah tein ka ngeih khawh dingmi si lo. Mi nih a kan nek tikah va tuar khawhnak cu taksa sinak in keimah tein ka tuar khawh ding a si lo. Keimah tein ka dirpi khawh ding mi pakhat mah um lo. Cu bantuk a har taktak mi lam ka kal caan zong ah mui taktak mi bantuk in a ummi lam ah ka kal caan zong ah thazaang a ka pe zungzal tu cu zei si ti cun kan nunnak chung a ummi kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Cucaah kan chungah Jesuh Khrih hmunhma kan pek taktak tikah kan chungah kan Jesuh Khrih kan chuahter taktak tikah cun chim a hau lo i thlengnak le thlarau le thluachuah timi le taksa le thluachuah timi khi nangmah caah a si ko. Natin thluachuah a ngei taktakmi kan Bawipa Jesuh Khrih kha kan nunnak ah kan neih hmasa a herh. Mi tampi nih kan nunnak ah Pathian nih thluachuah a kan pekmi khi kan va duai tikah a kan petu Pathian hi hmunhma kan ra pek lo caan tampi um. Kan innchungkhar zongah Pathian nih thluachuah kan pekmi thilri vialte hi hmunhma kan pek dih. Kan tak zongah Pathian nih kan pekmi thluachuah vialte hi kan i ṭamh dih. Natin kan chungah kan Bawipa Jesuh Khrih hmunhma ngeihter loin kan chia caan tampi um. Cu tikah zumtu kan si buin biakinn ah kan kal lengmang buin thla kan cam buin kan nunnak ah i thlennak taktak kan nunnak ah daihnak taktak kan co lo. Ziah ti cun daihnak bawi a simi kan Bawipa Jesuh Khrih kan chungah chuah lo caah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a umnak ah van vawlei thar cu tunai Bible ca kan rel bantukin ral bantuk a ummi saram le ngakchia dong lente an i celh ti i saram pakhat le pakhat i seh loin an nun ti daihnak a um ti kha kan hmuh khawhmi si. Cu bantukin kan nunnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih a vung uk tikah a vung um tikah nihin ah kan ngaihthiam khawh lomi minung pawl zong khi ngaihthiam ra si kan tuar khawh lomi harnak zong khi tuar khawh ra si kan hmuh khawh lomi zong khi hmuh khawh ra si kan i rem lomi zong khi rem khawh ra si taksa in rem khawh phun kha kan si lo kan Bawipa Jesuh Khrih kan chungah a ummi nih a kan remtermi si hallelujah cu nih kan nun ah a kan thlenmi si E an chim i a si taktak maw si taktak lo cu ka thei lo. An chim lengmang i a si zong cu si pa mi zong cu va um ko lai. E Laimi innchungkhar a dam lomi tampi kan um kha tik si ko. Nu le va zong ah ke i pehtlaihnak a ṭha lomi tampi kan um ti ka si ko. Pakhat nu nih a ka chimmi cu a si ti cun kei hi America kan pa sin ah ka ratmi hi ka duh ca zong si lo ka uar ca zong si lo e keimah tal he ka rat lo ahcun ka nu le ka pa hi misifak tuk kan si e America ka phan kho lai lo e a si kho lo keimah tal he America ka phan ahcun ka nu le ka pa le ka ṭa le he ka zohkhenh kho hna lai ti hi America ka ra ti si e keimah kan pa he kan kan um ti si a timhnak hi an pa he ra um ti ding kha si lo America rian ṭuan i nu le pa va bawmh ding kha si a ṭha lo maw tiah cun a ṭha nak tampi um ko natin mah khi taktak ahcun a hmai ah va suang ding si law a hmai ah um ding cu an pa hi pum khat si ding kha si hnga zei bantuk lungput in va kan neih zong ah nupi kan neih zong ah zei bantuk phun in America khua kan sak zong ah a hram thok ahcun a daw lomi zong kan si kho men ko a hram thok ahcun a phunphun ruang i a ummi zong kan si kho ko a do cheukhat cu pakhat pakhat pa nih a chim i mah kan nu hna hi cu keimah nih ka hi ben ve lo ahcun America a phan kho lai lo hei ti nu zong nih an chim ko mah kan pa hi cu keimah nih ka hi ben chung in ko ju na America hi phan kho ve cu zei bantuk zei bantuk in kan i tong zong khin kanmah ti kan i ton ti khi kan i ruah ton cu kanmah ti kan i ton si lo Bawipa nih a kan phone ca si Cu tikah kan innchungkhar ah kanmah kan nunnak ah Jesuh Khrih hmunhma an ngei lo ahcun taksa lei in kanmah nih kan i fawnmi kanmah nih kan um bantuk lungput kan neih tikah innchungkhar a dam lo i kanmah kan lungthin zong a dam lo. I khum chungah kan i bu in inn ṭhaṭha chungah kan um bu in zei kan ti lai lungretheihnak kan tuah. Sifang in kan um. Taksa lei in chim ahcun kan thil a ṭha, kan motor a ṭha, kan inn a ṭha, natin sivang in kan um. Zei ruangah kan nunnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah taktak lo caah a si. Tutan Christmas ah kan nunnak ah Bawipa chuak seh tiin nihin ah innka awngmi si ding kan sawm hna. Tampi pa Pathian bia khi va rel theng khi na va rel khawh theng khi a hau lem lo eh. Mah ting tikah tikah Bible rel lo ding ka ti duhnak ka si lo. Baibal hi tam Laimi Laimi cu Pathian bia ngaih lei ah cu kan za cang ko ka ti ko ki cu. A ngaih hi cu kan za ko. A chim zong khi kan thiam tuk ka ti cu khuaruahhar si. Mah vialte Baibal sin ka kai i cauk tampi ka rel. Laimi thawng chimtu pawl evangelist pawl si pastor an chim i ka ngaih tikah Laimi cu ah khuaruahhar si. Atu Mirang Khrihfabu pawl hi online kan va zoh tawn i ma pastor pa Mirang pa cu ma pastor pa cu nan hi uar tawn mi khi khuma chan Mirang ho a tha te kan theih sai lo ca si ko. A tha te va ka va ngai tawn tik khan a kan ma a hleng lai mi evangelist pawl lai mi pastor pawl cu vawlei cungah chim le a cu mu a dang ka chim lo a chim le a cun a mak bak mi kan si ve ko. A ngaimi zong khi vung zoh khin nan ngai kho bak atu minute sung thum leng a chim cang in nan ngai rih ko cu. A ngai li zong khin natin zeidah kan bau te cun Pathian bia hi kan nun ah kan thinlung tak ah vung i cia i amah Jesuh Khrih taktak hi vung i lak i mah Pathian bia simi Jesuh Khrih vung i thlen i amah hmai ah i kun ding lawng hin hin kan leiba si cang. Zingon kan thleng kho lo kan i tuidor lo tuk cu. Tuidor hi a har tuk cang. Sifa he khum chan ka kan sira fa kha tu chu ka lom tuk cang. Ma liu ka sira fak hna hani ka pa khi marum tuk ra siring lo. Khuzi mo ti hin ka wa lai motorcycle na ka chi lai ka um lai Pathian liang ka tuan lo yong ka um kho men ko zu na ka he ding ko lai chun lai mi tam deuh chu kan pali po an rum deuh khin kan chua so de ko. Rum khi sual nak chu si lo na ti Pathian chu chua simi rum nak khi de ko Pathian mi hmai hmuh ding a kan kham tu ston chu. Atu America kan phen hna. Laimi kan rum ko. Kum hra lawng kan um rih. Kum 15, cheukhat kum 20 nan um lai. Kan za tuk te hi ka hei mu ko. Kei cu kum thum lawng ka um ve cu. Kan zoh hna te khin nan rum tu cang ko. Thluachuah tampi kan co. Kan phanka te cu kan chim tawn cu apartment te nan um cio lai te. Oh Pathian hla ngai duh zong ah tha te ngai kho si lo. Apartment timi cu khikali nih a kan sawh lai cu khai kan ti lai. Oh inn te kan vung nge ve ahcun Pathian hla lawng ti ka phun lai TV kan i cok lai Pathian hla lawng ti kan inn chung kan sa lai ti ka si. Cun biakinn kan kal tikah mi nih a vung dawm dawn chung i chom in a kalmi kan si. Oh motor tal nge ve usih law biakinn han cu pungmen ti ka kal ko hnga. Motor hang nge ve usih biakinn tung pungmen kal vila Pathian ri zong hi ka pe ve nga thlacam ri zong ka thawh ve ko hnga. Mi zong ka va don ve ko hnga. Ka he ti Bawipa kan he ti tawn. Atu inn ṭha tak kan inn kan lo a ṭha tuk i mirang pawl hmanh an an hnak chuk cang tu he. Kan motor a that tuk te khan mirang pawl nih a kan zum sai lo. Ziah ma ti hin an an chok kho he immigrant pawl he a cozah bawmhnak mo tampi an hmu hnga. He thong hrang i a kan zum pa sai ti lo. Motor tam tuk kan nei cang, inn ṭha tuk kan nei cang. Thlacam zong ah kan chuak ti lo. Pum zong ah kan chuak sai lo. Kan innpa nu zong kha va don ve ding zong kha kan i man lo. Fung te va chon i va som ding zong kha kan tuah lo. Zei ruangah mah dirhmun a kan phanhpitu kan Bawipa Jesuh Khrih kha kan chung in kan chuah i a leng ah kan chia ca si. Tuzan ah kan Jesuh Khrih hi kan chungah chia ṭhan u sih. Jesuh Khrih hi kan chungah chuah ṭhan ko seh. Cun cun kan nun a kan thlen lai i kan Khrihfabu a kan innchungkhar tampi a kan thlen lai timi kha vun chap chih ka vun duhmi si. E cucaah nihin nitin kan nunnak ah nun i thlen kan duh, Pathian thluachuah kan duh, cun daihnak kan duh, cun lawmhnak kan duh. Cu kan duh tikah a lenglei ah kan va kawl lengmang. A lenglei ah kan kawl i nuamhnak tete pawl cu kan him hmu kho hnga natin chikkhat te nuamhnak zong cu kan him hmu ko hnga. Natin a fekmi lunglawmhnak timi cu vawlei nih a kan pek kho lo. A fekmi hnangamnak timi cu vawlei nih a kan pe kho lo. A fekmi daihnak timi cu vawlei nih a kan pe kho lo. Daihnak bawi a simi kan Bawipa Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khomi a si. America ahcun daihnak hi khoika dah an kawl a leng ah an kawl. Nuamhnak a leng ah an kawl. Lawmhnak a leng ah an kawl. Cucaah kan mino tampi weekend ti pawl an phan tikah party hna an tuah. Zeiruang party an tuah? Nuamh an duh caah, lawmh an duh caah a si ko. Cu dawtnak an kawl cheukhat. Oh, innpa sihlang zong kan va kai kan va i leng kan va i kai. Dawtnak kan kawl, dawtnak kan ser kan ti na ti. Vawlei cung dawtnak timi cu chikkhat te khi a hmun i chikkhat ah khan a tlau ṭhan ko. Dawtnak taktak timi, daihnak timi, hnangam takmi, daihnak tak timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih chung lawng hi kan hmuhmi si. Cucaah hi bantuk Christmas caan a vung phan tikah a lenglei zeidah ka ngah lai timi nak in a lenglei in zeidah ka hmuh lai timi nak in zeizong vialte a tlingnak, zeizong vialte a ngeitu kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan chungah chuak sehlaw a fate a simi Bethlehem khua nih vawlei pumpuluk minthatnak le conglawmh a co bantukin nangmah zong hi keimah zong hi zeihmanh kan si lo tein Bawipa Jesuh Khrih kan chungah chuah tak ahcun mi ca Khrihfabu ca miphun ca thluachuah phurtu kan si ko lai ti kha tuchan chan ah hrom kan duhmi hna si. Kan zapi ca Pathian thang thluachuah piak hram ko seh.